Croeso i chi gyd i'n rhwydwaith cyfnod sylfaen tymor yr Hydref. O ran agenda, mi fyddan ni'n cyflwyno modiwla dysgu proffesiynol i chi, a mae gennym ni hefyd gyflwyniad blocia gan Ysgol yr Hafod, a mi fydd na ddiweddariad pori drwy stori i chi. A be ydy'r rhain ydy modiwla dysgu proffesiynol sydd wedi creu gan Llywodraeth Cymru i gefnogi'r daith o gynllunio a gweithredu cwricwlwm i Gymru. A diweddariad ydy'r modiwla yma mewn ffordd o'r dogfennau cefnogol cyfnod sylfaen, y rhai y gyflwynwyd nôl yn 2008, fel ei bod yn gyfredol ac yn mynd law yn llaw gyda fframwaith cwricwlwm i Gymru. Nod y modiwla yw eich cynorthwyo chi fyfyrio ar eich ymarfer a'ch darpariaeth trwy ddarparu senarios, mae yna astudiaethau achos a chanfyddiadau ymchwil i chi ystyried. Dylai cwestiynu myfyriol ynghylch pob enghraifft ddarparu cymorth i chi asesu'ch ymarfer a'ch darpariaeth, fel y gallwch chi ddatblygu a gweithredu'ch camau nesaf ar gyfer gwella ac i ystyried datblygiadau pellach. A fel y gwyddoch chi, mae ymarfer myfyriol a gwaith ymchwil yn rhan annatod o'n ddatblygiad proffesiynol, a gall hefyd ein helpu i feddwl yn fwy creadigol i allu dod o hyd i atebion. Mae'r modiwla'n ffurfio pecyn cyfannol i gefnogi ymarfer effeithiol, a maen nhw'n gysylltiedig â'i gilydd i arddangos yr amalheina addysgu a dysgu effeithiol. Does na'n disgwyl chi weithio trwy pob modiwl o'r dechrau i'r diwedd mewn un sesiwn, achos bod nhw'n eitha swmpus. Gallwch ddechrau gyda unrhyw modiwl a'i cwblhau mewn unrhyw drefn. Er mwyn sicrhau'r bydd mwyaf, argymhellir eich fod yn cwblhau bob un ohonyn nhw dros amser. Ar ddiwedd pob modiwl, gewch dystysgrif i ddangos bod chi wedi cymryd rhan, a ella yr hoffech chi gadw cofnod o'ch dysgu proffesiynol. Gallwch chi hefyd defnyddio'r tystysgrif wedyn i ddangos eich bod wedi cymryd rhan fel tystiolaeth o ddatblygiad proffesiynol i eich awdurdod lleol neu eich cyflogwyr. Felly, yn fuan yn y flwyddyn newydd, fyddwn ni'n tynnu'ch sylw chi at yr agweddau sydd fwyaf defnyddiol wrth gynllunio a gweithredu'r cwricwlwm. Ond yn y cyfamser, mae yna groeso i chi bori drwy'r modiwla sydd ar gael ar hwb. Felly, dwi am gyffwrdd wan ar gynnwys y modiwla yn sydyn iawn lle, gan gychwyn hefo dysgu yn yr awyr agored. O fewn y modiwl yma, mae'r modiwl yn trafod rôl yr awyr agored o fewn cwricwlwm i Gymru. Mae'n trafod ansawdd y ddarpariaeth yn yr awyr agored. Sut wedyn i ddefnyddio'r gwybodaeth ymarferol yma wedyn i gefnogi'r dysgu yn yr awyr agored? A sut i gymryd eich camau nesaf wedyn i wella'r ymarfer a'r ddarpariaeth? Ac wedyn, mae yna wedyn argeuledd hyfforddiant a chefnogaeth bellach. Y modiwl nesaf yw datblygiad plentyn, a mae'r modiwl yma yn cynnwys anghenion datblygiad cyfannol pob plentyn, natur gydberthynol meysydd datblygiad plant, sef eich datblygiad gwybyddol, datblygiad corfforol, datblygiad emosiynol ac ati. Mae e hefyd wedyn yn mynd i sôn am rôl ddeinamig yr oedolion sy'n galluogi'r dysgu, y profiadau yna sy'n enyn diddordeb ac amgylcheddau effeithiol ar ddatblygiad plant a dysgu. Mae'r modiwl yna wedyn yn gorffan hefo sut mae datblygiad plant yn rhan hanfodol o gwricwlwm i Gymru. Y modiwl nesaf ydy'r cofnodau pontio, a nod y modiwl yma ydy cefnogi'ch dealltwriaeth o gyfnodau pontio drwy alluogi myfyrio ar beth yn union ydy'r cyfnodau pontio, sut y gall y cyfnodau pontio yna effeithio ar les personol, cymdeithasol ac emosiynol plant, sut wedyn i gynllunio'n effeithiol ar gyfer y cyfnodau gwahanol mae plant yn dod ar eu traws. Wedyn, astudiaethau achos yn danos ymarfer effeithiol, ac wedyn yn gorffan efo ymarfer cyfredol a sut y gallu di wella i sicrhau cyfnodau pontio mwy llwyddiannus i blant, i rhieni a gofalwyr.
Felly'n symud ymlaen i'r modiwl arsylwi. Mae'r modiwl yma yn trafod pam mae dod i adnabod pob plentyn fel unigolion yn bwysig, sut i wneud defnydd wedyn effeithiol o arsylwi ac asesu, cyn trafod eich ymarfer cyfredol a sut i fireinio'r arferion arsylwi ac asesu yn eich ysgol chi. Wedyn mae gennym ni chwarae a dysgu'n seiliedig ar chwarae. Ac yn y modiwl yma, mae'n trafod y pwysigrwydd chwarae i ddatblygiad plentyn, y pwysigrwydd o ddysgu'n seiliedig ar chwarae i ddatblygiad plentyn, a deall y continiwm na o chwarae hefyd, a sut y gall darparu amgylcheddau a phrofiadau effeithio ar yr dysgu sy'n seiliedig ar y chwarae. Mae'n drafod hefyd eich rolau chi, yr ymarferwyr o fewn y chwarae a dysgu drwy chwarae, a sut wedyn i gymryd eich camau nesaf i wella yr ymarfer a darpariaeth. Wedyn, da ni'n symud wedyn i'r modiwl olaf, sef dysgu dilys a phwrpasol. Ac yn y modiwl yma, sut mae posib dihongli dysgu dilys a phwrpasol, yr pwysigrwydd na wedyn o ran datblygiad cyfannol plant, ei rôl o fewn cwricwlwm i Gymru, a sut y gallwn ddarparu'r amgylcheddau a phrofiadau effeithiol ar gyfer y dysgu dilys a phwrpasol, rôl yr oedolyn o fewn hyn i gyd, a sut i gymryd eich camau nesaf i wella ymarfer a darpariaeth. Felly dyma rhain ydy'r modiwla. Ac o ran yr amser cyhoeddi tebygol, ar hyn o bryd mae modiwla dysgu'n yr awyr agored, datblygiad plentyn a cyfnodau pontio ar gael ar hwb yn barod. A mi fydd gweddill modiwla yn cael ei cyhoeddi o fewn yr wythnosau nesaf. Felly, dwi'n dangos i chi rwan lle ddod o hyd i'r modiwla ar hwb. Felly, does dim rhaid chi fewn gofnodi o gwbl. Fyswch clicio ar ddilsen adnoddau fan hyn. Clicio ar honna. Wedyn clicio ar cyfnod sylfaen. Ac yna dysgu proffesiynol yn y cyfnod sylfaen. A wedyn, ydych chi'n dweud dalen yma lle mae gennych chi gyflwyniad i'r modiwlau, a wedyn mae'r 3 modiwl fan hyn, dysgu'n yr awyr agored, datblygiad plant a cyfnodau pontio. Felly, dangos yr un cyntaf i chi fan hyn. Dyma fo, dysgu'n yr awyr agored. Felly, beth sydd gennych chi ydy, mae yna astudiaethau achos yma, mae yna gwestiynau i chi ystyried, dyfyniadau. A wedyn fan hyn, dyma chi gynnwys yr un yma, lle mae yna 7 sesiwn gwahanol, a mae'n deud i chi hefyd beth i hyd y sesiynau yn fan'na lle. Felly dyna jyst dros holwg i chi o'r modiwlau yn fan'na. Felly dwi am ddangos i chi rwan yr adnoddau sydd gennym ni o ran yr dysgu'n yr awyr agored sydd yn y ganolfan gefnogaeth, gennym ni'n gwe. Felly ydych chi'n clicio ar adnoddau gwe. Wedyn ar y deilsen cyfnod sylfaen. Ac yn fama wedyn, beth sydd gennym ni adnoddau wedyn a ddogfennau dysgu'n yr awyr agored. Felly yna restr o lyfrau defnyddiol, restr adnoddau posib ar gyfer yr adnod tu allan. Ydych chi'n clicio ar dde fan hyn, mae bosib i chi lawrlwytho y ddogfen. Dogfennau wedyn Llywodraeth Cymru, rhagor o gamau yn yr awyr agored, pecyn darnau rhydd yn fan'na, gwefannau defnyddiol, ac hefyd mae gennym ni adnoddau Cyfoeth Naturiol Cymru yn fan'na i'ch cefnogi chi. Hefyd yn y ganolfan gefnogaeth, mae gennym ni webinarau gwahanol, ac mae'n siŵr bod rhaid i chi bod yn y gwebinarau llynedd ac yn ystod leni. Mae gennym ni yn fan hyn datblygu sgiliau mathematig ar hifedd yn yr awyr agored, felly mae dod fyny ysdolig rwan i chi, mae yna enghreifftiau fan hyn o weithgareddau sy'ch chi'n gallu defnyddio ar gyfer gweithgareddau'r Nadolig yn fan'na i chi hefyd. Iawn, dyn ni'n symud ymlaen rwan i sôn am blociau, a bu lawer ohonoch fynychu ein hyfforddiant bloc nôl mis Chwefror 2019, rhyw fis cyn y cyfnod clo cyntaf.
Ac mi roedd yr ail sesiwn wedi drefnu i chi ddod yn ôl i rannu'ch profiadau a datblygiadau fan eich ysgol chi. Ond yn anffodus, oherwydd yr amgylchiadau, nath hynny ddim digwydd. Felly, cyn i ni symud ymlaen i gyflwyniad Ysgol yr Hafod, dyma chydig o ddyfyniadau i chi adfyfyrio arnynt ar ba mor werthfawr yw'r darpariaeth blociau a'r ffactorau megis amser, gofod a nifer y blociau sydd eu hangen mwyn gwella ansawdd o ddarpariaeth a'r profiadau o fewn yr ardal blociau. Ar ein hyfforddiant hefyd, mi oedd gennym ni adnodd ar enw CAPLA, felly os oes unrhyw un ohonoch eisiau datblygu'r ardal blociau ymhellach neu gyda phlant hŷn, roedd gennym y blociau hyn ar ein hyfforddiant sy'n adnodd gwych o ran datblygu uwch sgiliau meddwl plant i feddwl yn feirniadol a chreadigol wrth ddatrys problemau. Felly mae cyflwyniad Ysgol yr Hafod yn yr adran adnoddau o dan y webinar yma, ac mi oedd nhw'n cyflwyno yr amgylch addysgu sydd nhw wedi gosod i'w blociau ac wedyn profiadau dysgu y plant yn ei cael o fewn yr ardal hwnnw felly. A'r peth ola sy'n ei rannu efo chi heddiw yma ydy pori drwy stori. Felly yna 3 peth o ran pori drwy stori dyn ni eisiau diweddaru chi. A'r peth cyntaf ydy amser higwm mawr Cymru, sy'n digwydd rhwng y 7fed a'r 11 o Chwefror. Mae'r gyfer ymarferwyr sy'n gweithio gyda plant o flwydd hyd at 6 oed. Mae posib cofrestru drwy ddolen yn yr adran adnoddau o dan y cyflwyniad hwn. Byddwch hefyd yn derbyn sticeri a tystysgrifau. Yr ail beth ydy sesiwn hyfforddiant y mis Rhagfyr, y Rhagfyr y 14 am 4 o'r gloch. Cyflwyniad byr ydy hwn i'r pecyn pori drwy stori meithrin, beth sydd yn fy mharsel. Ac cadwch lygad allan hefyd ar wefan Booktrust, mi fydd yna sesiynau hyfforddi'n cael eu hysbysebu yno. A'r peth olaf ydy, mae bosib i chi gofrestru ar gyfer derbyn cylchlythyrau Booktrust drwy e-bost. A bydd cylchlythyr pori drwy stori derbyn yn cyrraedd mis Ionawr. Felly bydd cyfle i chi gofrestru i gymryd rhan mewn digwyddiad gyda awdur yn rhithiol. A dyma'r ddolen ar gyfer hwn hefyd yn yr adnoddau o dan y cyflwyniad yma. Felly diolch i fawr i chi am wrando heddiw yma ac dymuniadau gorau i chi. Diolch yn fawr.